ladak tovar amatsi hingnopin khangjanglo. Diphu Taralangso kedam atovar along langbi ason mate fishery ason cheplangdet. Lapu jongsi ilitum langdam pulote hiji meme ladak hidi ajo sok ke-e adim ateng ansi kacheman. Pulotangte ladak Rong Aje aklam kedam atovar ko-ansi alir kedo ma, ko-ansi kelang me ma, nanglitum mathatha. Lasi ilitum langdam me lapu anta me keter, nanglitum kelang anta hiji memeset lapen ladak ilitum labangso adim keparji aphan ta phere meme. Lapu-an ilitum gari kepadamji aphan ke anuttin ta ning hang vangvepinsi, lapu-an atok pensi anuttin ta gari kepavang saidelo. Laso ajoine ladak ke, ladak black topping amatsi avelo, dak ke arlong saidelo, ladak ke pakoi ongsi. Lasi lapuson atovar along kopusonsi keselam pon ma. Itum chethanbom Karbi Anglong Autonomous Council pen development klem ponbomlo along along pu. Tangte ahokpet pen klemveklo ma, mate klemkle ma. Ahoklo Karbi Anglong Autonomous Council pen ke mate Team Karbi Anglong atum ke development asai ke klem ponbomlo. Bonsita ladak contractor mate mistri atum, labangso engineer pen chenglok, alanglitum keklem kedam kasai oi apotsi lapuson nangkeklang tahai pusi neli kamathadam. Itum ladak drain kaselam pon ko-ansi kelang me ma, ko-ansi alon kedo ma, ko-ansi ladak drain kaselam pon kapangtang ma jo. Ladak ke dak kementhu kamen-ui dak dolaplo, dak langbi asonsi chitiplaklo, laso alang ke nahok ta damde, nahok ta lile. Pulotangte kosonsi ladak langbi kavedetpo. Lasi komatsi labangso drain kaselam ma prapjin pen cheselam thu pulotangte mesenji. Jongsi selamle pulotangte lake ilitum labangso atovar ke ansose si hingno lang, lake Karbi arat atumsi kesung nonta phobomlo. Lasi madule labangso a-drain selam pusitame, madule labangso atovar selam pusitame, prapjin pen nanglitum puthot kacheselam thu pameji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Taralangso gate along chot kali, dak Taralangso clock tower adung het along amat ta nonke tovar angbong pule pudet achok, dak dustbin asonsi pinchongdetlo. Lake tovar kaselam atum ma, rong aso atumsi kechokche ma, matangte dak labangso tovar contractor atumsi chokche ma, mistri atumsi kechokche ma, lake nanglitum mathanon. Lasi dak la-an arji kedinglo ladak labangso tovar kevak, rat atum kedam kevang ajo phirlo, kahelat auto pen chenglok, dak gari motor kachehelat phere meme ajoinesi lahaihui tame binangkoklo. Lapen ladak kapaplengji aphan ladak isi hini aketer ke-er lapu varbomsi pu paplengbomlo. Non anta labangso atovar contractor atum, mate labangso atovar keklemvek atum non anta amek chingpupe, non anta arjulongle chekrongdet, non anta labangso atovar aphan kaselamji aphan aning matha thelang pulotangte, komantulo labangso atovar kaselampo, komantulo Karbi Anglong along ilitum a-development mesen kelongpo ke. Jongsi ilitum aphan development nangpibomlo seta lapuson keklem kedam asai oibom pulotangte, komantulo ilitum Karbi Anglong kachingthurdunpo ke. Lasi ilitum isi ningduk meme, phere meme angdenglo, development ke dopiklo, bonsitame keklem kedam atum sai oibom pulotangte, ilitum Karbi Anglong aphan jonghe le development klempon seta memedetji. Lasi along aprek kalilo, lake dak tower clock athengno amatlo. Labangso ahilik kedo ke. Bahari ahilik ladak ke gari le vang pulotangte kejanglo pulotangte lake un-elo, ladak ke janglutpo. Karbi Anglong angbong pen kethenei kelangmenei mate Karbi Anglong district along headquarter pulotangte Diphu arongsopi henlo. Lapen Karbi Anglong angbong pen alir acham kipiver kipinei adim pulotangte Diphu Taralangso Karbi People Halls along henlo. Karbi People Halls along lake Karbi Youth Festival mate Rong Aje Aklam pusi puponlo. Labangso kedam atovar along dak gate tame mesen mesen selamponsi padolo. Bonta labangso atovar along aningkanvang ta repairing mate akimi selamponbom. Seta ilitum langdam sinang, Akimi kaselam pusita ladak tovar kahingno nanglitum theklongji. Dak langbung langplet lapen ke ladak tovar amatsi hingnopin khangjanglo.